Халӑха саккуна пӑсса турттаракан водительсен шучӗ Чӑваш Енре 80 процента ҫитнӗ. Ултавлӑ майпа услам тӑвакансем регистрациленмен, хыснана налук тӳлемеҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасть. Ҫавна май аварисен унпа пӗрлех сусӑрланакансемпе вилекенсен шучӗ те ӳсет. Йӗркене пӑсакансене тытса чарас тӗллевпе Чӑваш Республикин Транспорт министерствипе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче пӗр водитель тӑванӗсем патне туя ҫитеймерӗ. Мӗн чӑрмантарнӑ? Елизавета Цветковӑна сӑмах. Каҫхи тӑхӑр сехет. Кун пек вӑхӑтра саккунсӑр майпа турттаракан водительсем уйрӑмах йышлӑ. Ҫула тухакансем валли ятарлӑ транспорт хутлӑмӗ те пур. Кунта 180 водитель Мускава илсе кайма сӗнет. Алло. Алло, Валентин, здравствуйте. Вы едете в Москву завтра? Да. Ага, у вас есть свободное место? Да. Угу. Вот во, во сколько вы на роще будете? В 11. Ага. 10.30, 10.40, вот так вот. Ага, хорошо. Тогда возьмете меня с собой? Да, конечно, поездка 1500 стоит. Саккунсӑр майпа турттаракан водительсемпе ҫула тухни мӗн патне илсе ҫитерни паллӑ ӗнтӗ. Вӗсен халӑха илсе ҫӳреме ирӗк ҫук, медицина тата техника тӗрӗслевне тухмаҫҫӗ. Енчен те ҫул ҫинче инкек пулсан страхлав тӳлевне илме ҫук. Саккуна пӑсса ҫынсене турттаракан транспортсем хутшӑннипе ҫул ҫинче нумай аварисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫакӑнпа иртнӗ ҫулхине Владимирпа Нижний Новгород облаҫӗсенче икӗ авари пулса иртрӗ. Вӗсенче пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлчӗ, 14 ҫын сусӑрланчӗ. Минивэн машинӑпа ҫӳрекен водителӗн пассажирсен пурнӑҫӗшӗн явап тытмалла. Анчах унӑн халӑха турттарма ирӗк паракан документ ҫук. Транспорт хуҫи каланӑ тӑрӑх, салонра йӑмӑкӗпе аппӑшӗсем лараҫҫӗ иккен. Водитель сказал, что в салоне транспортного средства находятся исключительно только родственники, что они едут в Сундырь. Пассажирсем те водитель тӑванӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пӗр ыйту лару-тӑрӑва туллин уҫӑмлатрӗ. Водителя как зовут? Фамилия, имя, отчество водителя. Знаете фамилию, имя, отчество водителя? Не знаете? То есть вы не родственники? Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗн машини ҫине ларсан ҫеҫ пассажирсем арҫынна пӗрремӗш хут курнине пӗлтерчӗҫ. Сӗнтӗр ялӗнче вара нимӗнле туй та пулмасть иккен. Через какое приложение нашли? Блаблакар. Через Блаблакар, да, нашли? Да. Куда хотели поехать? В Москву. В Москву. Пассажирсене Мускав хулине каякан автобуспа лартса ячӗҫ. Вӑл йӳнӗрех иккен. Чи кирли – хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлет. Салонта икӗ водитель улшӑнса ӗҫлет. Пассажирсене страхланӑ, кирлӗ документсем пурте пур. Вы проходили ведь медосмотр, у вас есть путевые листы, все в порядке. Здесь вы можете поехать комфортно и безопасно. Пассажирсем малалла Мускава ҫул тытрӗҫ. Минивэн машинӑпа ҫӳрекен водителе вара Муркашри полици уйрӑмне илсе кайрӗҫ. Протокол ҫырма вӑхӑт нумай иртмерӗ. Транспорта эвакуаторпа ятарлӑ стоянкӑна илсе кайрӗҫ. Унта вӑл суд йышӑну кӑлариччен ларӗ. Ҫула тухас умӗн пурнӑҫа кама шанса памаллине пассажирсем пӗтӗмлетӳ турӗҫ пуль ӗнтӗ. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра. Явапсӑр водительсене пула вӑл кӗске ан пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Сергей Емельянов.